Hello everyone, ngolu silo dung ngolu Opla dolu so, mane ngolu dolu ruying so, mane silo shoot ektang kildung ngolu Talent Studio lo. Film do amin mane Inemang émna film dé solidung, supak sin ngoluké shoot ikané rubo, idé shoot arang so ngoluké Nobo Kishore kai ngolu ríksudung. Kai ngoluk dolu so gíla kam sudung no. ঠিকে আছে, dolu so gíla. আগতে gítung বাৰু। Gítung. Aro cinema sé kapé ikan dang? ভালে হ'ব বুলি আশা কৰিছোঁ। Film sé édílo nolu ngolum léngkanyé kuji? Ngolu puja. Puja do. Durga Puja. Ai émílo Nobo Kishore kai ngolu ríksula. Odokké supak ngoluké Talent Studio lo main actor ni Manam Smriti bai dung. Oke, bai, dolu so gíla kapé sudan no বাৰু? Dolu so gíla aipé mépodung, কাৰণ ngo gíkímangai sopé, কিন্তু শ্বুটিঙৰ জৰিয়তে sopé gípadung. এইটো সেইকাৰণে মই ভাল লাগিছে আৰু মোৰ, আৰু লগতে sok dolu sok ৰাইজ, régam sé aipé mane aidak, bulusin aipé support ladung, আৰু mélopakké ngoluk lédílo shooting ém sin kalung, bulusin shooting ém imindung, ভাল লাগিছে। আৰু édémopé support ladulangka, আৰু ইমান এটা ভিতৰুৱা গাঁৱত মানে dolu sopé gípayé émna mémangai বাৰু। কিন্তু বাৰিষাও হৈ আছে ইয়াত, একদম পূৰা ফ্লাডেড এৰিয়া হয়। তথাপিও তেওঁলোকৰ মানে buluk asin dé কিন্তু aipé aidak গোটেই régam sok। আৰু বাকী সেই আৰু ভাল লাগিছে আৰু। Ngolu pak méporang mane ngoluk dolu so ara so mane sémpé Talent Studio lokké ei film ektang ko bonai kap gíla aipé ngolu méporung. Oro ngolu pak mélígla dung film sé aipé kapoyé émna. Nolu kabipé lagiyé, odopak ngoluk film dé aiyépé. Appíngé asin bilang. Asin bilang appíngé. Thank you. Thank you.